Eng Famill ze hunn bréngt vill Responsabilitéit mat sech, besonnesch a punkto finanzieller Ofsécherung vun senge Léifsten am Fall vun engem onerwaarten Doud oder Invaliditéit. Eng Doudesfallversécherung bitt eng zouverlässlech Méiglechkeet, fir de Liewensstandard vun Ärer Famill ze schützen. Dës erlaabt et, e Kapital festzeleeën, dat hinnen ausbezuelt gëtt, wann Iech eppes zoustéisst. Mee wéi definéiert een d'Zomm vun dësem Doudeskapital, och nach Versécherungszomm genannt? D'Versécherungszomm hänkt staark vun Ärer perséinlecher Situatioun a soumat vu verschiddene Facteuren of, wéi d'Unzuel an den Alter vun de Kanner, de lafende Käschten, bestoende Kreditter, anerem Akommes vun der Famill oder den disponibelen Erspuernisser. Jonk Famillje brauchen allgemeng méi eng héich Ofsécherung wéi eng Koppel ouni Kanner. An der Reegel sinn 3 Joresakommes e gudde Startpunkt fir eng Doudesfallofdeckung. Mat enger Doudesfallversécherung kënne grouss Zommen ofgedeckt ginn, ouni datt enorm Primme pro Mount entstinn. Dir sollt Iech awer trotzdeem bewosst sinn, datt eng méi héich Versécherungszomm och zu enger méi héijer Mensualitéit féiert. Beim Ofschloss vun engem Immobiliëkredit froen d'Banken dacks en Nowäis fir eng Reschtscholdversécherung, also eng Solde restant dû. Den Zweck vun dëser ass et, am Stierffall de Reschtbetrag vun deem vun Iech festgeluechte Kapital ze rembourséieren. Generell entsprécht dat verséchert Kapital dem Montant vum Prêt a verréngert sech wärend der Lafzäit vum Kontrakt. Als Associé vun enger Entreprise kënnt Dir och Är Partner géint de finanzielle Risiko vun Ärem Doud schützen. An dësem Fall soll d'Versécherungszomm déi komplett Scholden, d'Ausgabe fir d'Restrukturatioun vum Betrib oder d'Sich vun engem neien Associé berücksichtegen. Vergiesst net, dass Versécherungen, déi eng Persoun ofdecken, steierlech ofsetzbar sinn. Dir kënnt also de Schutz vun Äre Léifste mat steierleche Virdeeler kombinéieren. Wann Dir beim Ofschloss vun Ärer Doudesfallversécherung wëllt berode ginn, zéckt net, Äre LALUX-Agent vum Vertrauen ze kontaktéieren.